palun võtta kõige iste. Väikene paus sai läbi. Sünnipäeva lapsi sai õnnitletud. Maarika palus öelda, et see on siis eelneva päevakorra punktiga puudutab ühinemist läbirääkimist ette valmistamiseks volikogu kammist, et tuleb ka pressi teada, et see on nagu oluline, et on selles teada. Päevakorra punkt number 6 on projekti Elva linna päeva tee, kergliiklus tee ehitamine, oma osamise garanteerimine ja laeva võtmine. Ettekandjaks palun Kalev Keppi ja juhin tähelepanu, et nimetate teeline oma koosseisu häält enamus. Ehk 9 volikogu, 9 volikogu häält. Palun teile. Lugupeetud volikogu, tees on siis otsus käote kergliikluste ehitamise omaosaluse garanteerimiseks ja arvõtmiseks. Kuna Rein juba küsis siin, meil on veel, siis ma peatuks selle natuke pikemalt. Eelnõu juures on õiend, kus on tegelikult see arvamine kirjas. Eelmise aasta novembris esitasime taotluse EAS-i kergliiklusteede toetusskeemi. Üllatuslikult märtsis 2015 selgus, et meie projekt on arvatud eelistimekirja, mis tähendab, et ma väga suure näolusega leia rahastan. Pärast see otsuse saamist korraldas linnavalitsus riigihanke, millega leidsi projekteerija. Projekteerimise ülesannet tulnas oli teostada ka vastavad uuringud. Uuringute käigus selgus, et pinnase vesi on vaktiliselt selle käode praeguse jalgrajal, 10 sentimeetrit ja ka see pinnas, kes seal on, ei anna, ei võimalda tunduvad kohti koolida, seal võis suurevad nii alusliiva kui ka kindlustikukinid. Selles eskiisprojektis oli ette nähtud täisauk renaastodu, mis täidas ka sadele organisatsiooni ülesandeid, aga seal nad tulevad ka päris pikalt, nad peavad jooksma paraleelsi, just tiigid põhjavees. Nii et nüüd on võimub otsustada, kas ta karakterib oma otsuse suurendamise ja siis esitatakse 31 august põhitaotlus või ta seda ei karakteri ja siis jääb see projekt ootama parema käed. Nii et paluks võimubes otsus vastu võtta. Aitäh! Kas on küsimus palju? Võtja on seda palju. Jällegi laenu võtmine on kogu aeg eelarve komisjonis käinud ja oleks kõik tegelikult see kord ka. See punkt oleks ilmselt ka siuke potentsiaalne elektroonilise küsimuse kohta. Täiesti nõus. Ütlen selle peal seda, et mul ei olnud seda informatsiooni, seda eelarve komisjoni panna. Et see eelnõu tuli liiga hilja ja mul lihtsalt ei olnud seda informatsiooni. Kudu ma oleksin kindlasti selle eelnõu eelarve majanduskomisjoni arutusele saatnud. Et rääkisin selle teemal ka täna, mitte kui täna, eelnõud linnavalitsusega ja ka täna ja Eevakamus lubas selle probleemiga tegeleda, ehk miks see eelnõu vajalikul ajal nii-öelda minu ei jõudnud ja eelarvemajanduskomisjoni nii-öelda alutusele ei saanud saata. Aga ma ikkagi näeksin, et kuna eelarvemajanduskomisjoni liikmed on enamus ka majanduskomisjoni liikmed, siis
siis me ikkagi võiksime selle eelnõu nii-öelda hääletusele panna, kuna see on oluline ja tegelikult me oleme seda teemat ka arutanud, et see käivate kergliikluste ehitamine on olnud arutused ja positiivse hinnangu saanud, et täna jah, et see rahaline pool on palju suurem. Aga olenemata sellest, et ei ole teile majanduskomissioni heaks kõige eelnevalt, on komissioni liikmed ka tänasel volikogusel, et usun, et nende heaks kiit siin on sama hea. Aga jah, ütleme niimoodi, et me tegeleme sellega ja edaspidi sellised asju ei kindlasti tohiks juhtuda, et eelnõu, mis jõuab siit komissioni, eelarve majanduskomissioni heaks kiit. Need edaspidi kindlasti peavad ka õige väel minu meili jõudu, et selline on kommentaar. Kas on veel küsimusi? Projekt on kohta võib küsimusi. Et mulle tundub imelik see parkimisplatsiga või parkimiskoht, mis on ikka tehti. Et ristteele kohe parkla ette, kuidagi ei sobi. Ma ei tea, kas see on kellegi teenimisele. Kalev, mul tuli meelde, ma Kalevi käest küsisin. Kalev ütles, et tühistu maksab selle kinni, aga kas selle hinnaga nüüd tühistu tahab teha niisugust parkla, et sinna tasub vahetud riste ette teha kui parkla? Ma ei tea, imelikult mina ei teeks seda. See läheb ema omiseline, võtus see juhtel. Ma küsin, et see ei ole päris loogiline, ei ole see asja, et see on... Sellele küsimuse, mis soovid vastata? Ei, ma vastata ei soovi, ma protokollisin sõna. Ah, palun. Ma tõestan Reinu ja ma küsin siis nii piti, kui peab küsimus esitama, et mida teema, mida Rein rääkis, on see peast kohtaane, aga siis küsimuse vormis, et kas Kalevi käest, et seda detailsemalt see parkla muutmist või kas pärast on ka võimalik või teha, et see tänane meie otsus, selle rahastamise, täna me räägime rahastamisotsusest, et hiljem seda planeeringus muuta, et kas on võimalik, et Kalevi? See on üks probleem ja praegu on see tegelikult täiesti asfalteeritud ala. Kõige lihtsalt teda muuta on paari joonega kas kastatud. See ei põhjusta väga suure lisakulutusi. See on see, et me teeme kõnni tee, kus taga on mitusada elanikku ja siis me teeme mingi juhvi paari joonega kastatud nalja teete. Ma saan aru, et see võib pinna maa komissioni, et täna praegu olid rahastamise otsus. Tänne projekti sisu ja arutama. Ei, siin oli ühe põhistuun ja siis ongi nii, et mul on see juhus ees. Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Kas on veel küsimusi valmis? Rohkem küsimusi ei ole, siis paneme nimetatud päevakorra punkti arutelnud ääretusele. Kes on selle pool? Et nimetatud päevakorra punkt eelnõu vastu võetakse ehk Elva linna käevatele keelikirjutuste ehitamise oma osaluse garanteerimine väära võtmine nimetatud eelnõu kuju, kui palju anda käega märku, kes on selle pool. Viisteist pool tääl, siin on otsus ühe äärgilt vastu võetud. Aitäh! Mul on üks tegelikult küsimus ikka, et see projekti teema, et see parkla küsimus läheb ikka maa komisjonil, et see ei ole otsustada. Ma saan Kas see läheb maa komissioni, see küsimus? Kalev kõik vastas just. Mis ta vastas? Et võib kaks joon tõmmata, kui vaja meie? Ma ütlesin, et see muutmine ei ole keeruline, aga maa komissioni esimest vast võtab ikka ise päevakorda. Ei, päris nii. Korrekt, ma võin kusin rahuda.